Hacer arte en Argentina, lejos de la capital, es un acto de fe. Siempre lo fue. Estás lejos de los estudios, de los sellos, del sonido profesional. Y esa distancia se escucha. Se mete en tus grabaciones como un ruido de fondo. Pero para nosotros, el peligro era más que un zumbido en un cable. Era el estado natural del proyecto. Desde el día 1, Pornaural vivió en un equilibrio frágil, con la idea tácita de que en cualquier momento podía desaparecer, aun cuando ni siquiera sabíamos bien hacia dónde íbamos. Ellos vivían en un torbellino creativo y yo, en la soledad de mi escritorio, libraba mi propia batalla, la de la distancia técnica. Tenía grabaciones con un alma inmensa, pero técnicamente rotas. Horas tratando de rescatar una voz, de limpiar un zumbido. Se convirtió en una obsesión. Una lucha por hacer justicia a la emoción que estábamos grabando casi sin esfuerzo. Era una total impotencia. Sentir que las canciones querían sonar de una manera clara, pero mis herramientas, nuestra realidad geográfica, no nos dejaban llegar ahí. El sonido se me escapaba. Y esa frustración, esa lucha técnica, fue una parte fundamental del por qué el disco se diluyó. Hay que decirlo, no era solo su caos para componer. Era otra grieta más en un barco que siempre pareció estar hundiéndose. También era mi caos, mi incapacidad en ese momento para producirlo. Cada encuentro sentía que les estaba fallando, que la distancia ganaba la partida, que nuestro sueño sonaba precario, y eso dolía. Y sin embargo, había algo más, un hilo invisible que nos mantenía conectados a pesar de todo, una frecuencia que ni el peor de los ruidos podía tapar. Era la certeza de que, aunque todo conspirara para separarnos, la historia no estaba terminada. Una madrugada me rendí. Apagué todo y acepté la derrota. La energía se agotó. La distancia, esa que hoy se mide en 800 kilómetros de ruta, había ganado la batalla de aquel entonces. Dejé que el silencio por primera vez se apoderara de todo. Llegó una pausa. Una que, sin saberlo, duraría varios años. Pero el silencio a veces no es el final. Sobre todo cuando ese hilo, aunque tenso y gastado por el tiempo, nunca se rompe. Es solo el espacio que necesita la tormenta para tomar aire.